Eskola EBC Lebutu Ermera enfrenta falta profesór, obrigadu aplika sistema multiklase ba estudante sira hodi tuir prosesu aprendizajen. Eskola Bázika Sentrál Lebutu ne'ebé lokaliza iha suku Manusae, postu administrativu Hatulia A, munisípiu Ermera, profesór sira aplika sistema multiklase, tanba menus profesór. Ho preokupasaun ne'e, diretór EBC Lebutu husu ba Ministra Edukasaun no autoridade kompetente sira atu aselera proposta ne'ebé antes ne'e sira hato'o ona liuhusi Diresaun Edukasaun Munisipál Ermera. Durante ne'e ami halerik, ami enfrenta maka liuliu iha manorin. Menus tebes. Hanesan iha primeiru siklu i segundu siklu. Manorin na'in-tolu de'it. Manorin na'in-tolu ne'e maka kobre loroloron hodi hanorin iha primeiru anu to'o sestu anu. Iha rai ida, manorin sufisiente atu lori ema ba kualidade. Tanba selesaun ida-ne'e maka selesaun kontinuadór. Tanba ne'e ami husu fila fali ba ministra katak kolokasaun ida ikus mai ne'e, pelumenus tenke tau profesór BK mai iha EBC Lebutu. Terseiru siklu presiza na'in-tolu, no primeiru segundu siklu presiza na'in-tolu. Hanesan terseiru siklu, hanesan língua ingleza, matemátika i siénsia fízika naturais. Na'in-tolu. Ne'e presiza importante loos. Ba primeiru segundu siklu ne'e ba BK sira ne'ebé matéria jerál. Tanba atualmente eskola ne'e sai hela eskola susesu, programa barak tama ne'e, mas mestre ba primeiru segundu siklu na'in-tolu de'it. Ami koloka oinsá, mas iha problema nafatin. Liuliu ba iha kualidade. Ema tolu de'it labele kobre sala neen. Dala multiklase. Tanba iha ne'e, ami tau primeiru segundu anu hamutuk profesór ida de'it. Terseiru, kuartu anu hamutuk profesór ida de'it. Kintu i sestu anu, profesór ida de'it. Profesór ne'e hateten, maske hasoru dezafiu barak, maibé nu'udar manorin nafatin espíritu vontade hanorin, tanba estudante sira mak jerasaun kontinuadór ba nasaun Timor-Leste. Ministériu kompetente liuliu ba edukasaun, tenke ho kolokasaun ne'ebé iha liuliu ba profesór terseiru siklu, ami husu, no mós primeiru, segundu siklu ami husu atu nune'e ministériu bele koloka tan profesór sira mai atu nune'e bele hasa'e kualidade estudante sira-nian iha EBC ida-ne'e, liuliu postu Hatulia to'o munisípiu Ermera. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Edukasaun Pré-Eskolár Ensinu Báziku Rekorrente iha Ministériu Edukasaun rekoñese EBC Lebutu menus profesór, maibé iha tempu badak sei koloka tan profesór bolsa kandidatura ba eskola referida. Loos duni EBC Lebutu sei falta de profesores, liuliu iha primeira klase, segunda klase. Primeiru, segundu siklu ne'ebé mak kompostu husi klase ida to'o klase neen, maibé sei ema na'in-tolu de'it maka hanorin. Portantu, ita sei presiza tan ema na'in-tolu tan para depois bele kobre ba klase sira ne'ebé mak sei mamuk. Liuliu ba iha primeira klase, segunda klase no terseira klase. Tanba iha faze ida-ne'e maka ita presiza profunda liu, liuliu ba iha literasia ninian. Tarde liu ne'e to'o fulan Janeiru tinan oin ita bele destaka ona be bolsa kandidatu sira ne'ebé mak sei iha. Totál estudante Eskola Bázika Sentrál Lebutu hamutuk 398. Husi númeru ne'e kompostu husi feto 152, no mane 176, ho totál profesór na'in-tolu, feto ida no mane rua. Ekipa kobertura, GMN.